Hindi ganun. Yan o. Bagal. Isa. Yan. O. Taas. Then kick. Then balik. O. Sige. Sipa. O, itaas mo muna. Taas. Yan. Tapos balik taga. Good. Okay. Good. Lakasan mo. 3. 4. Balanse. 5. 6. Huwag mo kita kasi yung pakamo na isa. Huwag ginagano. Ha? Para may parang yan, matignan mo pa ako. Ano? Kapag. Diba? Kapag dito. Pagsipa. Balik na agad. Okay? Okay, ulit. 5. Huwag mo kita kasi yung so, Baba. Nataas yan kung ginaganyan. Diretso lang. 7. Yan. Balik mo kagad. Lakasan mo tapos balik agad. 8. 9. 10. Yeah! 10. Yeah! 10. Yeah! Okay, take position. Balik. Yeah. Oh, tingnan mo yung sisiparin, ha? Okay, ready? 1. 2. Diretso mo isipan mo. 3. 4. 5. Tingin sa right, baby. 6. 7. 8. 9. Lakasan mo. 10. 10. 10. Okay, change position. Yeah. Very good. Okay, sama na. Dito na sipa. Yung nasa likod natin sipa. Oh. Side. Yeah. Okay, ready? 1. Good. Side. Brother, side. Yeah. Dito, itaas mo na konti. Then, kick. Then, balik. Taas na ba? Yan. Okay. Ready? 2. Tingnan mo. Ano si Paki? Ay, Rock. Bilang tignan na yan. Dahan-dahan, Rock. Okay. 3. Yan. Tingnan mo kasi. 4. Yan. Balance. 5. Yan. Ano mo? Di ba nagkaganyan ka? Yan. Itaas mo muna. Balik mo na. Okay? Okay. 6. Sige po. 7. 8. Itaas ba na? Itaas na na. 9. Yan. 10. Yeah! 10. Yeah! Rap, baka matamaan mo si Mark, titingnan mo. Okay, change position. Yan. Dito lang pa tayo. Makita lang natin. Dito naman dito kaya. Okay? Basta naman tayo. Oh, doon na sipa ha. Yan. Okay, ready? 1. Dito sipa. 2. 3. Yan. 4. Yan. 5. 6. 7. Huwag mo kasing ginagawakan yan. Ilayin mo ng konti sa kamay mo pagka lumipa na. 8. 9. Yan, pambalansin mo yan eh. Ginaganyan mo. 10. Yeah! 10. Yeah! Very good. Okay. Next position. Alerte siya sa sigaw eh. Okay. Tignan nga natin kung wala nasipa pa. Okay. Sound ha? Sound tayo. Ganyan. Okay? Balanse, kailangan. Yan. Oh. Okay? Ayos ba? O, yan. Taas mo. Ganyan. Ha! Okay? Balanse, o. Sipa mo. Okay, ready? 1. Oh, huwag ako si
Sa likod yung paa mo, Rap. 5, 6, 7. Oh, bakit gano'n? Tasin mo na ganyan. Then, sipa pa ganyan. Mali. 8. Sundan mo yung ginagawa. 9. 10. Okay, 10. Addition. Okay. Hey, ready? Round pa rin, ha? Yan. Pagano'n. Okay? Tahan ang sipa. Hindi sa side. Okay? Ready?